Kwezi wananyangu maraya ya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nisirenga mrongoo unu ha hutsaha nije ndjo na aborder nukta ndzima ikao yo nukta ya tarehi, nde nukta yalekeana na lisuala la zi accords za Fomboni, haivo ikao rizisherehi unu umwaha wa 20 nyangu isuku zangia ndziani ta hupara imiraba ya leo, bimaana pvozi mfumotsanu yapvira. Be baanda kabla ya hungia harumwa zo vavo, nisivirilia nukta zikao za actualité politique au actualité globale ze ntsi yatru, harumwa wakati mshashi rizi ntsantsa uwe mpvavi, wakati wo nije harumwa nukta iyo vavo, mana iyo nde point ikao ya muhimu wa muhu ya ledza vani, haivo ikao lo point muhimu harumwa zo zikao nde rizijuwao, rizinshiwao harumwa ntsi yatru zalekeana na izi mkabala wa siasa. Watukufu kwezi, ntrongo ya handa harumwa actualité ikao nde idjiri Komori, pvwa information nyengi, handrani nde suala la zaffaires za Dhul Kamal, na hukamba ne nous avons rina diplomatie ikao ivingwa na escroc, risipara na embu harumwa ulimengu, wantru ikao nde walio na waye, wao rikasi juwa mba ile nde Komori nde teze hausheri. Pvwa suala langina lakala tokea nakia wantru wa Azali wadjibishia omasama amba mana Azali anomewa au avotewa président, vice-président wa likungumanyo le dunia madaula, donc vavo areconnaissewa. Encore une fois, nde ozo zile ziregea urahambilwa amba ulimengu usimreconnaisse. Lo suala langina, rije harumwa suala likao tsi katsi mwambia nvozi vani mbana, harumwa shisiwa sha Ndzuwani, pvwa acte ya ucriminel ikao ifanyilwa na madhwamana wa shisiasa, pvwamoja na madhwamana wa santé, ikao i acte iyo madhwamana wa santé makati ikao kawasi dénoncer, vavo ça veut dire que ya mamédecin yatru walio Ndzuwani ya ma criminel. Mana acte mauri ndezo, iyo tsi ntrongo ikao mntru ikao alava yamini, alazimu aruwezi na twabia mauri ndezo ndezidjiri. Leo, Wandzuwani urongoa amba ne bala hija kalidjimkiri. Pvo djana harumwa shisiwa sha Ndzuwani, upotevu ne ajali zikao nde zirendwa na majeshi, ziwaswili harumwa djarada ikao, un commando ikao ipangwa, isoutenewa, iungwa mhono ne serege ya ndrongowe, na capitaine Fazwili, na commandant Abdallah Salim, wadjambia amba ilazimu wandra wamvundzange commissaire, arongolwa commissaire Mliva, mana i service ya commissaire Mliva ikaya arrêté lieutenant au tsi sous-lieutenant arongolwa Mansour, harumwa place publique, ne harumwa mudji wa Mirontsi, wala kakatiye masque yahe. Itsongesa uka amba commissaire amwambia Mliva u, amwambia umntru unu mba kwako lazimu wafanya ini, wao mntru lazimu wanyese modeli, wa djestime mba pvapvulwa sheo, au warendeni, fa imma ikaende teyisi harumwa bagari waye na maagent wao, waende walo djipréparer, waja wakojo vele hakiyama u commissaire central, mana ya mavoyous, makati ikao i désordre wingia, kavuka sharia, donc iyo indrata tsasi riwaswili harumwa djarada ikao, nde ile rongoa mbana, bala ishuka kalidjimkiri pvozi nde population, tsasi riwaswili harumwa djarada ikao, zi institutions zatru nde zangia harumwa gangi, au nkono za bandi, zibubua nao, au zidhulumu, au zitsaha usifanyina maupeu. Zo actes zikao, zo actes za peu rizilaaniwo, ne zanyesao i degré ya inamna intsi yatru ya puhangamani, pvahanu ikao amba ne pvusila wa majeshi, warongoa mba ilazimu wandra wavundzange dhwamana wa commissariat ya polisi au chef wa polisi, mana pvwa maagent wahe waka interpeller mntru wa lijeshi lao, wa igangi moja, kako lazimu ntrongo zini zafanyishiha halini. Zo twabia mbi na madhwamana wazijua, mana kati commissaire wadjipara harumwa i guet-apens hentsi wayo. Ayira telefoni, amwira commandant Abdallah Salim, amwira Fazwili, atsaha awambie mba alahala tsami ndjo para na hasara pvanu na wantru wanyu, wantru wao kawamdjibu ne wao wajua amba asondo rendwa mbi, mana tsina uthubutifu wanyesao amba Fazwili amwiri u commissaire wo quelques heures avant ya likafa lilo, waye humwambia amba ne rina mntru watru apvulwa sheo na wawe, na waye auri putu, na ika kwandra mtsaha radhi ketso jua kiri namna iyo. Iyo alama yanyesao amba ne Fazwili akojua amba pvwa zitrendwa za peu zitsojo zidjiri, ilere ajali nijo djiri wo, Fazwili ayiriwa telefoni, kadjibu na commandant Abdallah Salim kadjibu. Iyo alama yanyesao amba na uvoyou uwaswili harumwa djarada ikao, wantru watrende harumwa gangi, nde ziwanao na gangi na zangina na zangina. Raila wa harumwa iyo pvapvo. Wakati mwengi rokia wantru ikao ndo walo ne siasa Komori. Worongoa amba ne opposition, d'ailleurs, sono, mba opposition watsaha wa politiser problème ya gestion ya covid inu pvanu. Wasi wontsi pia roka raishemeledza pvanu mba kapvwasi mtru apolitiser wo. Wasi makomori ikao risilani, na hurongoa mba pilotage ini namna ikao nde ivingwao. Intsi nde namna lazimu ivingwa mana pvwa wanadamu ikao wasangamia. Harumwa intsi yatru, nde kapvwasi fanyilwa zi test, nde rivolo misaanda ikao nde yalawa mwendze zimilioni na zimilioni zingia Komori fa ima, zifamiyi zatru na ziahali zatru, zisangamia na hudjiangamizia, wala kapvwasi sirikali ikao ibua matso itsahe ifanye zo za lazimu wani. Wasalia rongoa amba zini zipolitiser wa ntsandzo nimwambieni preuve ya politisation amba sirikali nde ipolitiser wo hadisi ini. Tsipara barua, likao yo lettre anonyme, nsomanyesani yo pvani mana tsi imprimer be kaisi clair ha nguvu. Lini ini lettre anonyme ikao yangiwa, ntso publier pvapvo, yangiwa na ma prisonniers. Wanipveleshedze ma prisonniers ya nkoki. Be ntsombani ha mukhtaswari introngo ikao nde iliyo moni, wakati wo nimwaledzeni zintrongo, ni publier ne document en ligne avec zi sécurité za lazimu zifanyishihe, ile vusije yatsongesa mabaya yangina usoni mwa wantru wao musijua inamna mavoyous yani ya opérer wo harumwa intsi yatru. Iyo nde mana rirenga wakati ile rijue rehemo itowa, ritowe harumwa jarada ikao kaina hutia wantru madhwarani, mana risijua inamna lazimu ripvire nazo za lazimu rizihafadhwi au rizitsitse ile rijue rihafadhwi wao ikao ndo waraarifu. Imana zini ntreni. Harumwa mana nimwambia amba ni acte criminel ikao ifanyilwa na ma médecins yatru ya ma complices. Pvuka suku kati évoquer pvani. Pvwa prisonnier politique ikao lika harumwa l'hôpital, harumwa i gendarmerie ya Hombo. Li tester wa positif, lipvelehwa Bambao. Lipvelehwa Bambao la Mtsanga. Makati ikao lipvelehwa Bambao la Mtsanga, nda lifanyilwa traitement, lazimu liregeye, be la contagieux. Mtru arongolwao Muhindi, wo dhwamana wa lijeshi au niveau de la gendarmerie, aharaya amba mtru unu kasiregea harumwa gendarmerie yahe, anda amu infecter waye, a contaminer na wantru watsokao harumwa gendarmerie. Amveleha directement harumwa i prison ya Nkoki. Ndziani pvwatsina huka aregee pvwanu ikao daka. Nasi risijua amba prison ya Nkoki yo, pvwa chambre mbili. Pvwa i chambre wo yira ri pédiatrie, iyo nde chambre ya ma prisonniers politiques, pvwana chambre ya ma prisonniers de droit commun, ikao nde liyo, risijua ne état d'insalubrité, ikao nde idjiri wamna zi conditions za pvahanu pvapvo. Nisimwambia na humna nisidzani mba pvaparo hidjiri nyafati. Yadjiri suku iyo, u procureur, substitut du procureur, arongolwao Madame Nourdhati, awaswili mlongo dju kasubutu angia umonoho, mana ya madji na ligodra lisimpara harumwa magunguni katsojo angia ndraone maiti pvahanu iliyo. Itsudzu lo itolwa mwendze, alors que harumwa procédure judiciaire, yako lazimu procureur aende tandra shuhudie mba mtru unu pvwana fa, est-ce que kaka, i corps kaka déplacer wa? Est-ce que mtru unu kaulawa? Be kashinda waifanye ntrongo iyo, mana zi conditions za pvahanu yayo madji na inondation nde zaka zawangilia wantru wao. Na regea harumwa hadisi. U prisonnier una avelehwa hunu wala wantru walio Nkoki kawambilwa amba ule prisonnier akana covid. Kayafanya suku 10, kafanya suku wana nusu wa suku vavo, likafa la zigripu, lingia harumwa i lopita, harumwa i prison ya Nkoki. Vuja hata iwaswili jarada ikao, amba ne i département préfectoral ya Wani idjisharge wo na i covid, harumwa i zone, yija harumwa i lopitali, harumwa i prison ya Nkoki, ija iteste wantru. Iteste harumwa i chambre pédiatrique, c'est-à-dire inde chambre ya ma prisonniers politiques, pvuparo hana amba pvwa 13 personnes wani ma positifs. Harumwa i chambre imoja, pvuparo hana amba pvwa wantru wararu, wao ndo wani ma prisonniers de droit commun, wao waka ma positifs. Ma prisonniers de droit commun wani, wavelehwa Bambao la Mtsanga. Déjà, wani ndo wavelehwa, be 13 wale kawavelehwa. Makati wavelehwa walazimu waregeye, ari wadje évadé, ndzia noho watrawa kawaregea prison. Idjandi amba ministère de la Justice ya Komori irenge décision amba wantru wao walo na uwade wa covid, non seulement kawasivolwa traitement, be wantru wao kawasivelehwa na lopitali. Wabaki nyangu ile le 4 février, izi test zafanyishiha. Ta ile mkini le 13, mkini na recevoir barua, de toute façon, kapvaparo enda mtru, woho mba asendra, andra wajue, amba vale, jeje, au jeje, introngo ini idjiri woho. Ata vozi de na katsina djana para ya habari, amba o médecin arongolwao Amirdine Alphen, wo ndo médecin wa service de santé ya Wani idjisharge wo na zi covid walio mdjini mba kawa hospitalisé-wa. Afanye déplacement aende Nkoki mba lazimu aende andra ave ya malalao, wantru wakao walo positif a Nkoki. Pvwaka pvanu la test wa jelo mba 13 wano infecté na wantru wangavi, harumwa prison ya Nkoki. Makati andro fanywa test, andro wapvawa ya malalao, alo wapara amba wantru wao nyangu ivo djana. Tahupara ileo, kawala na shitsoko shontsi umoni, ne waye asijua amba malalao yani ya covid yani, wengine mwayo yasituhumulwa au yana uthubutifu, huka yoshusha i sukari, Donc, na wantru kala shintru wasirisike wandafanya hypoglycémie za shinamna, au pvudjo pvudjiri conditions za shinamna, pvudjo pvudjiri nyafati, harumwa situation iyo pvapvo. Idjandi ya huka amba le médecin a rebroussé chemin kawa pva wantru wani ya malalau, mana asidja amba endo pva malalau, asuwa mettre plus en danger, raha na djeli ako wadjeledza tu waendzao. Iyo nde alama yenyesa amba na wantru ikao nde mrongoo wao. Amba pvwa wantru wa politisé o situation, na mwangaliye inamna ya wantru wa politisé o situation. Ce sont des prisonniers politiques walio covid positif. Be nyangu wasirili wamba pvwa ma prisonniers de droit commun watrawa, wani kawasi pvelwa ha lopitali, wala kawasi pvolwa malalau, ta isuku wano pvolwa malalau, kapvolwa shahula zi conditions za shinamna. Be iyo kayisina ntrongo. Mana rina na Madame Situ, aliyo na droit de l'homme, Comores, ili yomba na ile raini, ama lagon hao, na wantru wao, wa harumwa zitrongo zao, karamkia, karamona, wala karajua na zangina na zangina. Zintsi yake, thumma zintsi yake. Encore une fois, tsitso ya mana wandzo warongoa amba mtru kapvahuwa kawayo J'interpelle Madame Situ. Nimwambe Madame Situ mba en sa qualité de présidente de droits de l'homme, isimlazimu arenge, afanye msafara aende Nkoki. Andraone zi conditions za santé za wantru walio Nkoki, ili yomba uma covid positif, kawasi pvelwa lopitali, wala kapvolwa malalau, wadjeledza pvo mana wantru wasitumu mba wapvelwa lopitali watsotrawa. Na ika mtsojua mrenge zi garnisons za shimilitaire zilio Ndzuwani. Na ika nde Isangani yo ndzima. Na ika nde Wongoni ya unu Jindrani. Na ika nde gendarmerie. Na ika nde brigade ya wana, nde zi brigade pia zilio Komori. Muzi mobilisé ndo za sécurisé 13 personnes wanu walo positif. Ne wapvelwa ha lopitali. Waende wandrasonyewa na mfanye ntrongo ini be zintsi hulika. Untsu binadamu zinka zirendwa. Mete na mtriye zi conditions za lazimu zilwa zontsi pia. Na mwafunge silisili, tsidza na mfanye ntrongo ntsi mtsoka muifanye. Be wantru wani wana droit wapvolwa, warengwa prise en charge sanitaire, zintsi twabia, zintsi haki, linkafa, unu upeu. Encore une fois, nisirongoa pvo na uzia, Madame Situ. Wami tsisi interpellé ministre, ili yomba na we ministre de la santé, ili yomba na unu u ministre wa justice, ili yomba lini criminel la peu. Nisu interpellé de wo Madame Situ, ili yo amba ne wa dépositaire wa i droit ya zi droits de l'homme za Comores. Wawe nde mtru ikao wahirongoa, wantru watsojua mba pvusirongoa ntrongo. Usibaki mba usuruwa zi Komori, ta ike mba zi ONG internationales nde zi dénoncer wo zi problèmes zidjiri o Komori, be wawolo Komori kusizirongoa. Zintsi haki, thumma zintsi haki, kisha zintsi haki. Nami nisitomu mba prison zangina. Pvahanu pvangina. Kade Ngazidja, kade Mwali, kade, yo nde ya Badji ya Mwali, au nde ya Ngazidja, au nde iyo madzana mwambia ni ya Ndzuwani pvani, zitaabu zini za pvapvo na mwende. Be fa imma, ini ya Ndzuwani, zi conditions zayo, zanyesa uka c'est une volonté délibérée de ne pas soigner des personnes, au wasi évacuer lopitali, mana wantru wani, watuhumulwa, amba watsojua watrawe, mana pvwa wantru ma prisonniers de droit commun watrawa, iyo itsongesa, amba ne, kapvusi, iyo mfano hadisi, Maore leo pvudjiri ntrongo, pvafunda harumwa likoli, ministre de l'éducation kwamba msoparo enda tsena likoli. Likoli zibwala kapvusomeso wa mtru, mana pvwa mtru wafanya halati, donc tout le monde en prend pour sa grade parce que pvwa mtru nkadha fanyishiha. Zintsi haki, thumma zintsi haki. Pvapvo nde mana nakotsaha, nivirilie zi points zo. Na nyese mbe actualité ye situation yo, ya ndziro, nimwambe Madame Situ mba na, thumma Madame Situ risuhumia, risihumia, thumma risuhumia, zizo roho nde zilio oho. Zizo roho, ce sont wo ma parents. Wo wantru ikao wana wana, zizo famille wo wanadamu, zini tsi zinyama, ta zinyama nayo zina droit, urili hali wanadamu walo na droit, selon ya évolution ya droit ya ulimengu. Musuruwe zi mwadjiledza zo roho zo za dhunfishiha, harumwa situation mana pvwa conditions politiques zikao zirengwa, be zimsomeni wanyu wasalia musoparo renga décision. Pvapvo nde mana ndrongo mba na zintsi haki na mwangalie mkabala wo pvapvo. Mkabala wadunga ntsa ndrongo nde hadisi ya Dhahiru Dhul Kamal. Nambiye ya makungufi wa yezi ya Azali. Amba wami na wanyu tsisina na ntrongo moja ripartage wo, mana wami mengoni mwa wantru ikao risiwana mlao pvapvo mana wanyu makungufi kama kola ze mwaka pvapvo. Fa imma wami na wanyu na Wakomori wasalia, rina lien moja ikao wasi Wakomori. Na ipvo rilo Wakomori, rina obligation. Ikao ina obligation de dignité, usoni mwe image ye ntsi yatru ya Komori wasi ihafadhwi mwendze. Introngo ini, non seulement Mkomori wangina ilio mba kasina ta dhwamana ya shisiasa, isimlazimu zitrendwa zahe mwendze, aye mosifanya anahane mba siku atsorongolwao, amba waye pédophile, au waye kadha, au waye kadha, ajue mba pvapvo itsorongolwa mba ule pédophile Mkomori. Be leo, wa walio mba ndo walo na autorité Komori, notamment un ministre des Affaires étrangères. Ikao, c'est un escroc. Unu mwidzi, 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 mwidzi. Mumdjuwao, isuku nafanya révélation ele pvani. Namwambe mba Azali Kamali ule mwidzi arumiao papier za ntrambo, za CMI, za déclaration za ntrambo. Arudi ikao zi déclaration za azifanya, afanya déclaration za ntrambo ili ajue adjisoigner aux frais du contribuable français et réunionnais en particulier. Au même moment, afanya déclaration na document za ntrambo ili afunge mndru arongolwao Sambi ili asijue adjipara adjisoigner. I niveau ya upeu wa mndru uwo, na zitwabiya zo ziniruhusu wami tsirongoa mani, j'assume mes responsabilités. J'assume mes responsabilités usoni mwa hudénoncer omndru unu. J'ai fait une lettre, tsi saisisse i CSG, i Sécurité sociale ya La Réunion, avec une lettre recommandée accusé de réception, na procureur de la République wa La Réunion, avec accusé de réception, tsiwambia na i Sécurité sociale mba wami alahala tsi porter plainte contre Azali Kamali, ha uwidzi unu, au kaode, au fanyao. Il est obligé wa agisse. C'est à partir de cela, nde yaja amba ijiri, wadja appuyer sur la documentation. D'ailleurs, article ya pvili ya warumia nde plainte ikao nde yaka déposéwa, wa dénoncer zitrongo zini tsi zani zoshila mwe djara deni pvani. Pvanu waswa Komori, pvani Azali lazima elewe ntrongo. Na hika ya i nécessité ya hukamba lazima umrenge Azali Kamali. Mana waye Mndzuwani. Mana una stratégie yanyesa mba Wandzuwani ndo akili ya mbeli ntrongo zini tournante yo, donc wasi rongoa mwendze mba kawasina shughuli na uyo. Tu peux trouver, utsojua upare n'importe quel voyou indigne adzwala Ndzuwani, au ngo mhono yezi ya shukungufu ya hweni, be asike mwidzi harumwa ulimengu basi poshe we Komori. Inu utsojua utsahuwe, kavwasi mudji Ndzuwani, amba kausina ta mndru moja, amba lini unu acaractérisé ne indignité ini. Wasuwani ruono Abdallah Mohamed, le grand traître, i indignité iyo rumono. Ruono Sima Mustadran na Azali Kamali na wangina pvwata Ulube na wangina Rastami walio mabavuni hao. Ruono Domoni Nurdin Mdiladji na wasalia. Ruono Mtsamdu wunde Ahmed, deni ministre Said Mohamed Djafari, Ahmed Djafari, na Mahmoud Hafi na wangina na wangina. Donc, na hika leo usipvendza mba Ndzuwani, ndo lazimu upare ministre des Affaires étrangères waho. Utsojua upare les enfants indignes d'Anjouan yana un peu partout harumwa masiwa ya vavo, ama shisiwa sho, ya quelques-uns wahu souteneo. Tsahuwa moja mengoni mwao. Ne urupuka manisidzene aibu ya ukamba kila pvo ibulwa télé pvahanu, ndo mwidzi Mkomori nde arongolwao, yanyesa mba nao ministre des Affaires étrangères Mkomori, waye mwidzi, donc c'est le pays qui en pâtit, harumwa image ya umana lingongwa la mwidzi likauli kia mbeli. Na ikale harumwa stratégie yaho, usahu wamba lazimu u ministre uhusu mtsaha umrenge sauf de Sima. Ili amremplacer Azali Kamali be ake wa shisima. Iyo haki yaho, Sima oho pvwa Nurdin Ulube, wamsoutenir wo wantru wao, pvwa undeni, pvwa Rastami, pvwa wangina zahangu, simbeyo Gulawe, be Gulawe, waye sasa na wandzoni wasalia, wasosalia, amba zitrongo zao zini, kana shughuli na uzo, na waya stahadi ze haki zao, uwo ana hikima, na ustaarabu, na rahana ya madjaviye warenga, urenga wo ufutre miono yaho. Vavo ntsanu hame baka kula harumwa shisiwa utsojua upare mndru, utsojua upare wo utsaho umrenge, utsojua umrenge. Iyo nde ntrongo tsari irongowe. Nrenge nambiye, i sirikali ini, amba ne, pvanu pvwa communication, Ahmed Ali Amiri na wantru wasalia, le Msali Djamali na Atiji na deni na deni mshangiriya we communication ya upotevuni. Namwelewe ntrongo moja. Pvanu aibu yo keke ntsiliha. Pvwa ntrongo mba yo mwa ntrongo mtiti mba ntru jo hudja mba, peut-être à coup de quelques articles, on peut sauver la mise harumwa hadisi ni pvanu. Ministre des Affaires étrangères mwidzi. Ahibiyao. Quelle que soit ndo kwatso mwambiya niyo, kamshiri humcouvrir harumwa situation ini nimwambiya niyo pvanu. Et d'ailleurs, simwambiya Azali Kamali mba argument wirongowao. Amba ari, mshe waho nda alivwao, tsi djinkadha, wo ushiwa malambe, mana wantru piya wasijua. Wakomori na mdjeni mwambe ntrongo pvanu. En une minute. Azali Kamali, qu'est-ce qui s'est passé ? Azali Kamali, c'est un escroc né, parce que waye mravi nyangu hale, afanya makafa Ndzuwani kati mtoleni hadisi, ya hukamba ne akotsaha monaye rapport parlementaire, ili ajue avungudzwa zideni zaha kana zo BFC. Pvwa mashini ya konkasri ya hibwa Ngazidja, dans le cadre ya activité za wantru, wantru kayijua mba yale ya vita ilo paro namba waye ya harumwa société yahe Ndzuwani. Zi matériel zaka ne CGH ini ya Bashari, zaka du côté de Wani, c'est toujours Azali Kamali qui était derrière ces histoires-là. Pvwa zangina na zangina au niveau de Mayotte, au niveau de la CIM. Azali Kamali ako travailler ho en tant que agent social, mkini wa wale, afanya mauchafi yangina mba pvwa wantru wengi wa Ndzuwani, wa Sima na wangina, awarengi ya mpesa hahuwambiya mba atso walidja place, mana waye travaille à la CIM, awarengi ya mpesa zo. Rahe mungi ya La Réunion, déclaration zangina. I impôt ya Dhulkamali à La Réunion, il déclare 0 euro. Bimaana, Dhulkamali, waye indigent, waye mtru maskini, fukara, mufujifiye La Réunion, alazimu asaidiwa na zi filets sociaux, zisaidia wo wantru ikao, amba maesha kayashinda zintsida kaziso watosha. Introngo ini, idjali ya huka, makati ikao afanye déclaration ini. Na pvapvo Komori lazimu djuwe mana tsono i Comores Facts, wo ndo wantru ikao washangiria upotevu wa Azali, wakwanyesa mwandro ule mba, Dhulkamali wo mzungu, kakula mzungu ana droit ya zi droit zo. Pvani pia Makomori, na rangi tu Makomori, pia tous les Comoriens rilo Farantsa unu wasi karisina semi. Mwandro fikiri mba pvali msihada wanadamu. Mwandro fikiri wasi pia, kakula mzungu orulio Ufarantsa hunu, Wakomori rilo Ufarantsa, mba wasi wazungu wao maseji, wantru walo na séjour hunu, wao wana carte ya sécurité sociale, wana na zi mutuelle zao. Dhulkamali ntrongo ifanya wo widzi. Widzi wa handra, c'est que Dhulkamali waye résident Mfarantsa, weke ntsi Farantsa. Selon ya zi fausses déclarations zahe, weke ntsi Farantsa. Mana pour bénéficier du RSA, Dhulkamali wa déclarer ne famille yao 0 euro, kawasina revenu. Les impôts, i document ya impôt irengwa ipvelwa à la CAF. À partir du moment où tu ne gagnes, kusina revenu, la CAF wo accordé i RSA. Le RSA, inde revenu de solidarité active, yini yo calculewa sur la base ye famille, wantru mwisho dagoni pvapvo, nyangu baba, mama na wana mulio pvapvo zi revenu zanyu ntrini sur la base ye revenu yo, pvoka montant, amba mwahizidi kamtsodjo mwe bénéficier. Iparwa namba Dhulkamali pvo wa déclarer zéro, pvapvo ça veut dire wo walazimu wapvolwe RSA. Wangisi wamba asipvolwe RSA, yini soklu ili pvo ya shifamille. Donc Dhulkamali na mshe wahe na wana, wasi mériter selon les déclarations zafanyilwa impôt, amba neka wasina shao, ilazimu wasaidiwa. Ça peut arriver à n'importe quelle personne ikao kasina situation, asaidiwa. Pvo wantru walio wazurumiao. Heureusement que pvo ntsi mori de Farantsa, isaidia wo walio mba kawasina zinafasi za ufanya zitrongo zini za maesha yao. Kashindru djilipvia mutuelle, kashindru usoigner wanao, kashindri, alhamdulillahi rabbil alamin, zintsi zini zikao wasalia wo zirenga ba zini ntsi za shukafiri. Zicréer situation zikao zisisaidia wo kawasina, wasaidiwa. Idjali amba i papier iyo, wahirenga i RSA, le document de RSA, uipveleha au niveau de la sécurité sociale, automatiquement usi bénéficier i CMU. Pvapvo Dhulkamali a fraudé, fausse déclaration aux impôts, fausse déclaration à la CAF et fausse déclaration à la Sécu. Sécu, à travers ye dénonciation ikao nde nefanya iwa obligé wa porter plainte, la CAF a porté plainte et les impôts vont porter plainte parce que pvo idjiri déclaration. Pvanu leo Dhulkamali neka ntrongo zini zisi traîner, traîner, parce que même la préfecture a voulu jouer mwashiteku. Harumwa hukamba i dossier i bwala mpumu wa uyangaliwa, oh, be makati ilio bala i dénonciation na ifanya déjà plainte i déposéwa. La sécurité sociale était obligée d'accompagner, sinon, comment Mfarantsa, individu Mfarantsa, asidjo porter plainte, be i structure ikao nde yahimiwa, kaisi porter plainte. Donc, il y a une obligation wa accompagner dynamique ikao nde ya installéwa. Ile wajue, wafanye zi dénonciation zini pvani. Kamshindri Komori mwamsauver Dhulkamali harumwa ye hadisi ini pvani. Risipara na aibu, risipara na aibu, risipara na aibu harumwa upotevu unu pvani. Donc, na ika wanyu makungufi, mlio harumwa yezi iyo. Muyelewa, amba ne, kamsina shughuli na wantru. Ntrongo musifanya za upeu, be na mdjambe mambo, vous avez au moins une obligation de dignité vis-à-vis ye image ye Komori mwendze. Ubuetele ukeba, ah, le ministre comorien, waye, d'ailleurs, tawan kasi maîtriser te dossier uyoyo. Wasirongoa amba o ministre comorien étranger, mais Dhulkamali, il est français. Il est français de double nationalité. Pvanu ntrongo yangina ntsani mwambieni yo, wantru mlio Komori. Mukao mwahirongoa. Amba be wana ana immunité diplomatique. Na mdjuwe amba wasiwasalia ma Comoriens, au les Franco-Comoriens, au tous ceux qui sont walio mbana rina double nationalité. Makati ikao ufanya acte harumwa shisiwa shaho, au harumwa entsi yaho, au kade Farantsa pvani, kade mana pvwa statut ikao yorongolwa exclusivité ya citoyen, ikao intsi yaho ile ulio wa Mkomori kaisi Komori, itsodjo rongoa mbana wo citoyen exclusif wa Shikomori, risi appliquer i loi yo. Donc, izi mécanismes za i protection consulaire, kazitsodjo zana hafadhwi harumwa entsi yo. Fa ima na ika Maroc, zitsofanyishiha. Dhulkamali ule mzungu, il a commis une infraction en France. C'est un Français comme Paul, Dupont, Jacques, Martini, ahibiye sécurité sociale. Il peut être arrêté pvwatsina hukamba ne i problème ya hukamba rana passeport diplomatique au ministre des Affaires étrangères, i interfère harumwa i décision yo vavo. Pour une raison très simple, Parce que ngo mzungu a commettre widzi harumwa daula ya Farantsa, la France peut le juger comme il veut. Leo Mfarantsa kasimrumia, kasimtaabisha, mana asimtene harumwa i chantage iyo, ile Dulkamali andra dénoncer ce que Anis avait dit, aendre andra rongowe, msuzone namna zidjiriwo. Ilazimu Dulkamali adjipare obligé andra rongowe ba, non, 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 Anis wo kakulazimu arongowe kadha, au kadha, au kadha. D'ailleurs, je prends cette occasion pour saluer la démarche d'Anis. Parce que c'est Anis qui a obligé i daula ya Shifarantsa na ma autorités wa Maore wa renoncer zi procédures za ukamba wasudjoonana na makungufi, hunu wadjoke harumwa procédures zangina na zangina. Amba mana pvale pvwa tsi réunion lazima ifanyishihe sur la base ya accords de l'indignité zile zasignywa na Amine Soefou, na kadha, na kadha, na kadha. Anis Chamsidine a fait cette déclaration, je salue ce qu'il a fait. Il a montré ba waye gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani anomewa, mana kapvatsi mtru amvota Anis. Anomewa, be adjambia mbe pvo anomewa, ilazimu ahafadhwi Wandzuwani. Donc, adjangia harumwa logique ya ukamba ilazimu ahafadhwi Wandzuwani. Wanu wanyesa i hadisi ini ba wao wabulia. Tsodjuwa mwendelee, na mwende mana ils sont caractérisés par une lâcheté. Ka tsodjuwa wafanya ndrongo, be obligé ya ma autorités wa Maore, wahedza lidji, i obligé wa Maore, wahedza lidji, warongowa, ba wa boycotter, wafanya kadha, wafanya kadha. Donc, Anis a réussi son coup. D'ailleurs, je profite de l'occasion pour lui souhaiter un très bon rétablissement. Na vavo pour une information, ikao, je peux le partager ici, parce que je suis aussi i dossier Anis depuis là-bas. Anis, leo, alhamdulillahi rabbil alamin, shukran lillahi. Alawa harumwa zi soins intensifs pvanu ikao nde aka harumwa zi urgences zo aka. Aendre, a intégré chambre ordinaire normale. Il est même testé covid négatif. Donc, i situation yahe ya amélioré ha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Risimtumaini ba tsupara shikali shaheri sha nguvu za mwili. Wasi wantru ikao risifanya siasa, risimtsaha Anis nde sur le terrain, ridjo ribabadjiana shi siasa. Mungu na mbe suya yahe, na zadunga. Kamngwapvendze. Ipvo hanu rimlindao nde harumwa i siasa, be zangina, risimia apare shikali shahe kamngwapvendze. Hazi zo kwezi. Vavo ritsaha ranyese, amba zitwabia zini zifanyilwa na wantru wani, isingia kamna harumwa i dossier ya Azali na airongowao. Amba Azali areconnaissewa, au Azali anomewa, au Azali na rikubaliana ndrongo moja. Trongo ya handra, i règlement intérieur ya i Conseil ya i Union africaine, isanyesa dans son article 15, que la présidence yondra par rotation régionale. Donc, neka msangaliye configuration iliyo pvale mwahikia amba président alawa harumwa unali yo pvanu nde Tshisekedi, unu pvwana alawa pvwa wantru ya ma vice-président muyo pvapvo wa harumwa ze région. Azali, upvande wa wantru ntsini hunu, pvwa wa Senegali, pvwa wa Egypte, yo nde namna zifonctionneo. Yo élément handra. Élément pvili ntsani mwambieni yo. Iyo kaisina incidence tsoko yontsi harumwa zimbwana zatru rilo nazo na Azali na intsi yatru. Mana ntsi nini mwambieni zini. Wantru wani muhimu wakiamba wasirongowa, washemeledza. Amba, pvani mwendze wo Azali ano mwavani kadha. Là, c'est ce qui prouve qu'ils sont faibles. Parce que, harumwa ntsi ya masuala, pvwa ya question za légitimité. Il y a une légitimité interne, c'est-à-dire une souveraineté interne, pvwana souveraineté externe. Souveraineté interne, c'est le peuple qui le reconnaît. Azali kasina ini. Wasi Komori kasina yo. Pvontsi muondrao, woona, aremwa mario, arongodzewa, adjibulwa, afanyilwa kadha, baisha ukia, pvwa nusu za wantru zo mwaccompagner, fa imma il est dénoncé chez nous. Donc ça veut dire sur le plan national, Azali we tsi président Comore parce qu'il n'est reconnu par aucun Comorien, wadunga wo wafuarizi, wamizi, maendinyi, wawodzao, walale, mana Azali katsoshinda, ilazimu ave shintru. Nde wanyishi. Zadunga vavo, nde aila mwendze nde afanya upvwavwa, wahe aika mwendze. On dirait que Azali est devenu un président d'un gouvernement en exil. C'est-à-dire nde mwendze woho nde adjuwao adjibara raho mba amwendze, be ahika ntsi dju kasi président, mana ashemeledzewa hule, aremwa gungu ko uvani kadha, afanyilwa kadha, afanyilwa kadha, afanyilwa kadha. Iyo nde alama yanyesa uba na mtru unu kasina, il n'est pas fort. Vwana ntrongo yangina. Makati nde mba kusina légitimité, souveraineté populaire haho. C'est-à-dire que tu n'as pas la souveraineté de ton peuple, tu deviens fragile à l'extérieur. Parce que, narielewe, les instances internationales, zile, ce sont des autorités de validation des faits. Wo valider procédure selon les faits. Leo neka pvwimi révolution Komori mtru Azali, watso reconnaître révolution mode namna idjiro pvanu pvangina, harumwa ntsi yangina. Na ika leo ridjeledza dictateur liripandra, watso l'accompagner mode hali zidjiro pvanu pvangina. Donc, la souveraineté, iyo ya peuple ya shikomori nde décidéo. Ivo wamdjuwao, amba waye kasina idjirma, Ye souveraineté ya ntsi djuhahe, itsongesa ntrini, itsongesa huka, amba mwendze oho, on peut lui faire signer n'importe quoi. Nous avons vu les accords de Paris. Kapvwasi mwanadamu ikao djela kana légitimité populaire ya shikomori, souveraine ya wakomori wamkubali yamba ne, wawe nde rahuva i mandat pour aller discuter na zidaula za shimwendze hahutsaha uranyese mba wawe nde mndru uridailiyao. Atsondro signer hadisi ya ukamba, ase reconnaître harumwa document, amba ne Mfarantsa, c'est-à-dire la puissance qui viole notre intégrité territoriale, atso lazimu ajo installer radar harumwa ardhi ya Domoni, ili ari surveiller si joueur enda Maore na kadha na kadha. Iyo mengoni mwa schizophrénie zikao zisi caractériser politique étrangère yatru ya shikomori. Mana ntsani mwambieni, na ikale we situation ya Mayotte ya harumwa i niveau ini rilo nayo pvanu, na ika situation ya Mayotte ya harumwa i niveau ini rilo nayo pvanu, ça bénéficie de deux choses. Ya handra nde niveau iliyo, amba ne, ntrongo ya handra nde niveau iliyo, mana France dispose d'un droit de veto. Donc, wejua hubloquer toute résolution contraignante ya lazimu itsongese, pvoka intervention itsojo imsukume ala o Maore. Ya pvili nayo nde ndribwavu, c'est la lâcheté qui caractérise nos autorités comoriennes d'hier et d'aujourd'hui, et particulièrement ceux d'aujourd'hui. Mana ntrini nimwambiano zini? Mana nous sommes le seul pays où la diplomatie est schizophrène. Na raledzana namna ntrini etsojo yike. Amba ne la nation comorienne signe des accords de défense avec la puissance colonisatrice, ancienne puissance colonisatrice, qui nous agresse en violant notre intégrité territoriale. A violé we ardhi yatru, risendra signer accord de défense na waye mba ilazimu ari protéger, remo jo agressé wa na puissance extérieure. Ce genre de raisonnement, yo wantru ipara nde harumwa lopitali ya Charles Perensi, Bordeaux hunu nde pvanu wendza masera wa soigner wao. Diplomatie maore yo, yo diplomatie ya wendza masera. À aucun moment, yo nde yanyesa amba wasi. Usipara, wasi hima warongoa amba Maore yo yatru. Be au même moment, wahime warongoa be risibali nde wantru wasendre Maore. Yo, c'est les schizophrènes. Wantru walio amba wasi nshi double personnalité ndo wa raisonner we namna yo. I politique yatru ya wakomori lazimu riipare, ilazimu ike nde harumwa i ligne ya i dignité. La ligne de la clarté. Yo nde ligne ya kana Ali Swalihi. Ta Ahmed Abdallah, naka yanyesa mana kata mnome Said Kafé. Akwanyesa amba Said Kafé unu, non seulement c'est un Maoré comorien qui défend à ce que Mayotte amba Maoré ni Comore, be yako boucler zihanyo za wo walo Maoré warongoa amba wo nde wakomori ndo waritsahao, be Said Kafé il était Maoré. Donc yakwanyesa mapvuka logique harumwa i positionnement ye namna ntrongo ikao nde yakofanyishiha. Pvapvo lazimu muyelewe amba ne kapvwasi ntrongo na wasabi yarongoa amba na, pvapvo basi. Ça veut dire ba c'est fini. Pvanu Azali, ntsani mwambe ntrongo. Kapvwasi ntrongo itsoziye peuple ya Komori wasumtowa, Azali nasi ritsomtowa. Arudi nimwambieni amba le dictature na Union africaine, ça a toujours été l'histoire, yo c'est une longue histoire. Union africaine, en 75, ipvo fanyilwa conférence, ntrini, le sommet de Kampala, en Ouganda. Iyo nde sommet ya Kampala, na 75, pvapvo nde Idi Amin Dada, le grand dictateur d'Aka. Iyo tsongesa certains politiciens à l'époque ikao wao wakana na djirma. Notamment Julius Nyerere wa Tanzanie, warongoa amba kawasenda harumwa intsi iyo, mana wahema enda harumwa i sommet iyo, pvapvo ça veut dire ils vont légitimer, donner une caution morale à une dictature qui sévit là-bas. Iyo nde namna zidjiriwo. Warongoa amba pvwa Azali ana nguvu itakatsojua watola Komori. C'est le peuple qui décide et qui le sortira. Ntsani mwambiye ntrongo. Amba ne, il y a eu même pire ailleurs. Au Libéria, en 79-80, le président de l'Union africaine, de l'OUA, Organisation de l'Unité africaine de l'époque, c'était le président en exercice du Libéria, akorongolwa William Tolbert. Il était président en exercice. Samuel Doe amreme coup d'État amuwa. Amvele akiya mana waye ka président en exercice wa OUA. Wala kaya zivili ya Samuel Doe wa ihurenge Libéria. Usidjise peuple ya shikomori itsaho ihime itowe kungufu mwidzi dhwalimu husudala lazimu litolwa. Musikiye iyo. Waka président en exercice, c'est-à-dire c'est celui qui était le président de l'Union africaine à l'époque, de l'OUA. Na Samuel Doe amreme coup d'État amtowa amuwa na harumwa yezi na yaka président en exercice wa OUA, wala kaya zivili ya ntrongo itsoko yontsi. Wasi leo peuple ya shikomori ritsaho rimtowe Azali, rimwanyese amba la souveraineté appartient au peuple. Ridjo para mtru arambe ma, pvale na ika Azali, na ika Azali afanyilwa tsidji apvolwa vice-président, pvapvo ça veut dire amtru mlibwavu swafi, au tsidji arendreni, arendreni, arendreni. Pvapvo namdjeledze udjara, be na ika si vous vous accrochez harumwa hukamba mana Azali apvolwa siège tsidji adhwamana pvanu pvapvo ile légitimité yanyu. Pvapvo mlala msuora, mana pvapvo yanyesa amba kamna légitimité Komori na zangina. Sisi regea harumwa suala lo be tsimwambiyani, ala hala thumma ala hala, il partira, et il partira par la volonté du peuple, et il partira par la volonté du peuple, le droit triomphera, nanyu mtsoiwona, Azali il partira. Pvapvo rilawa harumwa suala lo, tsidjo ngia harumwa ipoint ya mwiso. Ipoint ya mwiso nde zi accords za Fomboni. Ntsaha non seulement naledze ntrongo harumwa ipoint iyo pvapvo, be arudi nidjibu nusu za masuala zikao zo dungu djibiha pvani. Et d'ailleurs, nisi profiter pvani parce que wananya wa Maore wa suivre zi interventions zangu zini, wakati mwengi wo dungu urongoa amba, basi wawo una nationalité ya Shifarantsa, nawo si deli ya de daula ya Komori, de volo mba Mkomori, donc tu es hypocrite. Ntsaha nambiye wa Maore wani, wadjibu namna iyo. Amba ne Pierre Mauroy, l'ancien premier ministre français qui était député du Nord. Ule kadzwa la Nkangani Ndzuwani. Jean-Pierre Chevènement, l'ancien ministre de l'Intérieur Mfarantsa. Ule kadzwa la Nyuma Milima Mbadjini. Pierre Jox, ancien ministre et membre wa i cour, wa i Conseil supérieur de la Conseil, Conseil constitutionnel ya Farantsa. Ule kadzwa la Hanyamwada Mwali, au Miringoni Mwali. Na 57 députés wa Farantsa, wa iparangisa na wao walio pvao wasimu 60. Wao tsi Makomorien, wadzwa la tiji de Havi, au de Havi, au Jeje, au Mwamwa, au Wani, Mtsamdu, Domoni, i Fomboni, Djwaezi, i Mbashile, i Serehini, tiji Havi na Havi. Wao wa Farantsa ikao ils sont attachés au droit comme nous tous. Wa dénoncer, wa saisir i Conseil constitutionnel ya Farantsa pvani pour lui dire clairement, zini nimwambiani zo pvani pvana ile violation yafanyishiha. On ne divise pas le suffrage. Et arudi, la reconnaissance ya élection ya i Komori yo ifanyishiha le 12 novembre 1975. Les élections zikao de mwazifanya Maore en février 76, ils sont nuls et non avenus et ils ont été condamnés par anticipation par des résolutions des Nations Unies. Na isuku i Komori yako reconnaissance sur le plan international, le 12 novembre, c'était à l'unanimité. Tous les pays de l'Europe ont reconnu les Comores. Na zi pays za ulimengu zontsi pia zi reconnaissent Comores. La France n'a pas participé à l'élection. Isuku yadja amba ilazimu i condamnation ya occupation illégale ifanyishihe. I reconnaissance, isuku yo, la France a voté non et elle était seule. 28 États européens se sont abstenus. Zadunga zimlaani Mfarantsa harumwa introngo ini ilio pvani. Donc, tant qu'on est là, on clamera toujours le droit et on le dira. Na wao walio, parce qu'il y a certaines personnes qui ont une conception très alimentaire de la citoyenneté. Wo djambia amba pvale wahika mzungu, pvale urendwa zema, pvale la France ta urende zema. Na mdjeledze udjara. Be mzungu, wa mwando demande naturalisation, wo angalia amba ntrini lo tsoshinda umapporter harumwa intsi yahe. Est-ce que una profil ilio mba meso atsodjo ayi profiter? Adjambie mba una ntrongo tsomsaidia harumwa intsi yahe, ilio na nafuu. À partir ya ntrongo ipvo adjambie mba ewa, unu simrenga ule, simrenga mana ule, ajouter na charge. Na unu ana ntrongo yangina itsonifaiwo, harumwa introngo nitsaho, yo nde mana naturalisation zofanyisha harumwa zinamna zo pvapvo, na zangina, na zangina. Mdjeledze conception ya ukamba mana mlo wazungu. Mtsaha mrongo mba, wasi mana rilo wazungu. Ndepvo, wasi wazungu simdeli ya Mfarantsa quelque chose no kwetsofanyishao. Au mana msiishi fetre. Na mfahamu be, j'espère mba pvantru wale pvo mba djeli l'Allemagne, akodjo mproposer yani bazi allocation tsoka nkura ana zini Mfarantsa zirongo. Pvantru katsona taudziro urongo mba oma Allemand. Mdjeledze cinéma, mdjeledze na madise malambe, be yo tsi nde namna ifanyishao. Na wasalia, et je termine là-dessus. Wasalia ikao modungu urongoa amba wasi karaparoka na Macomoriens. Parce que en 1841, kabla ya hukamba ne i colonisation ingie dans l'ensemble du pays, wasi wasalia rika ridominewa, au rika rihudziwa na mzungu aruongolo paso, Denis Andrianantsuli, arilidza o paso pour 5000 francs de l'époque, ya i période yo, au et cetera. Ntsani mwambe ntrongo. Amba i acte yo mudjambe amba yo c'est un acte de fierté. C'est un acte, c'est une fierté honteuse, pour une raison très simple. Mbushi, non seulement c'est un usurpateur, be Mbushi weka udzuhe ardhi. Les parents d'Andrianantsuli, c'est-à-dire les rois Sakalava du Menabe ou de Bouina, wandru walio dans la région de Majunga, au na walio dans la région du côté de Diego, et même dans les rois Antankara na walio Djoho, wao kawaudza zao ardhi makati ikao wadjipara en 1841, be lazimu wasinye accord de protectorat, ile wadjihafadhwi contre ye domination ye Merina ikao isidji redéployer vers le nord Sakalava. Wantru wao, isuku yo, kawaiudza orde hali Maore yaudziwa, parce que wakana dignité ne peuple yao, wakana dignité ne ardhi yao. Ou Andrianantsuli, amudzuni Maore, audzuni ardhi ya Maore, comme une vulgaire papier que tu l'as trouvé, mwogo auparavant ulidza o mtru. Mana ntrini avola 5000 piastres, arudi 5000 francs, arudi arongoa mana wana he wavelo à La Réunion, wasoma au, et cetera, et cetera. C'est un acte d'indignité, normalement. Normalement, c'est un acte d'indignité. Parce que ntrongo morde ye vavo, Andriana Ntsuli katsodjo ifanya hao, mana mbushi kaudzi ardhi ya mbushi kaudzi peuple yahe. Msidja mwadja piye vavo mwadja mbe ba, vavo mana ridja piye vani kala paroka. Arudi nsirudi nimwambieni. Amba ne, un roi. Un roi, c'est unu roi wa shibushi. Arongolwa le roi, c'est un roi Antakarana qui s'appelle Timiaru. Wo a cédé i Nosy Faly, i Nosy Mitu, na i territoire Antakarana, na territoire Ankarana, ayi cédé, ayi signé protectorat na mzungu. Kabla ya ukamba ne i royaume de Madagascar de Merna, kaya dominé Bushini yo ndzima. Arudi rahimwendra, la reine Binao, unde reine aka a Nosy Be, aka na i presqu'île ya Ampasmandava. Are, a cédé également, a signé protectorat na Mfarantsa ile yo protégé. Le pire, c'est que au niveau de Madagascar, ces rois-là, ils ont même participé harumwa zi corps expéditionnaires za kolazimu zende zawane na mzungu, na Mmerna, c'est-à-dire des Malgaches, qui se sont associés avec les colonisateurs pour aller faire la guerre contre le royaume Merna, ikao ika harumwa zone Sakalava. Et pourtant, katsongesa zone izo zarongolwa parce que rapport dominant les Merna, donc on n'est pas malgache. En 56, makati ya décolonisation ko shifanyishiha, ils avaient évoqué, ba, kotsa wa wazungu, ça n'a pas marché. Pourquoi ? Parce que l'État malgache était fort, et parce que l'État malgache était digne, et parce que les autorités malgaches n'ont pas fait preuve de lâcheté, mauri namna wandru wa Komori wafanya lâcheté yawo yo. Narilawa harumwa isuala lo vavo. Ridja harumwa question ya accords za Fomboni. Nisimaliza pvanu tsoswami be leo tsamundra pvanu mana tsikatso ngola guwa, be nisivirie actualité de façon générale. Zi accords za Fomboni, handra ya handra, ilazimu ridjiferesheye, mana zo nde zi accords zikao zihafadhwi daula yatru ya Komori. Risidale mba en 97 la crise séparatiste, sécessionniste, séparatiste ikao nde ya déclenché ya Komori. Ika ajali ya idaula ya Komori ikao wananya wa Komori, nusu za wandru za shikomori, warongowa amba kawasidji reconnaître, ha huka amba wao wa Komori, bo sa warenge uhuriya wao ufanyishihe. Intsi yatru ika imettre en danger, alhamdulillah, et les accords de Fomboni nous ont permis de retrouver i unité ya idaula yatru ya wa Komori. Quelles que soient nos divergences, quelles que soient nos positions politiques, be rikubaliana harumwa litengo lo amba ne ilazimu intsi yatru rike pvanu pvamoja. Iyo lazimu ridjiferesheye. Riferesheye les acteurs qui ont participé harumwa litengo lo. Mana leo, rina maha 20 nyangu accord yo yasinywa, idjali ya huka leo ra daula. Be leo kaisi makaisi una leo pvanu laguwa ntrongo za shikomori, tsoka pvanu ntsi laguwa ntrongo za ngude Ndzuwani oho tu, mana ritrende daula huri, au kadha, au kadha, au kadha. Yo ntrini handra. I période yo pvudjiri ntrongo nyengi zikao za uhodza na utaabisha na kadha na kadha, mana wami ka binafsi. Non seulement tsaka d'accord na ukutuzi, be arudi, j'ai pas supporté wawo ikao waende ta washemeledza amba bora regeye ukolo. Kaya zivili ya Mkomori wa ihondo zungu wa nationalité ya Shifarantsa katsodjuwa ipare yo problème yahe. Par contre, i ardhi ya Komori, wababa hatru ikao wakotiya fitako na hudhulumulwa na ufanyilwa kadha, wako waniliya amba warive indépendance. Parce que le sens de l'indépendance, c'est quoi ? C'est-à-dire, c'est d'arracher la décision, le pouvoir de décision, de décider l'avenir ya intsi ini, usoni mwa mtawalifu, rive yo mwana Mkomori adjitsahuliye ntrongo ikao nde atsaho arifanyiliye yo imeso. Na ikao mauvaise gestion ikao ifanyilwa na Wakomori, iyo kesi ro mettre en cause, i travail yafanyisha na Ahmed Abdallah, i travail yafanyisha na Abdou-Bakar Bwana, i travail yafanyisha na Ipasoko na Molinako na zangina na zangina, wandru ikao ndo wawaniliya utwaifa la Komori rike ma indépendant. C'est une responsabilité ya i mauvaise gestion ikao nde yafanyishiha. On peut condamner la mauvaise gestion ikao nde yafanyisha harumwa i daula ya Komori, mais karitsodjuwa ra condamner l'idée d'être indépendant parce que kapvwasi uhairi wa mndru ikao asiruma awa harumwa utawalifu. Leo neka pvwandru wangina walio harumwa ntrongo ndjema pvahanu, au maesha mema pvahanu walio nayo. Iyo, tsi nde yanyesa amba pvao wasosa nde kara lazima raka maesha mema. La preuve c'est quoi ? En 76, rakudjo risaidia dja ntsi zangina zilo mabavu natru, harumwa situation zangina. Et pourtant, leo tsasira harumwa upotevu. Mana rirumwa shinamna. Mana ridjirumu shinamna. Iyo kesa nyesa amba wana wa Komori karitsodjuwa rahima suku, radja meme lazimu intsi yatru iretrouve dignité yayo, iretrouve responsabilité zazo, istehiwa ripare maesha bora usoni mwa wandru wa Komori. Donc, il faut pas faire la confusion entre une mauvaise gestion et le droit à un peuple d'être souverain et d'être indépendant et émancipé. Lo suala la handra. Li suala la pvili lalekeana na zi accords za Fomboni. Nisidjibu pvani mana pvwa wanadamu ikao wa accuser zi accords za Fomboni de tous les torts du monde et les péchés d'Israël, comme on dit en expression française. Mana wo djambia amba ne accords za Fomboni zo, zo nde zatsongesa leo yadja trenda amba ne yini ya Ngundzuwani, yini ya fulani kadha hatru, yini shini shatru, shini sha pvanu kadha, ntsando ngo ntrongo moja, ntrongo ya handra. Ntsandro ngomba zizo ntrambo, et les faits sont là, et les faits sont têtus. Pour une raison très simple. Aghlabu, introngo ini mana ya exacerbé halini, pvwa ntrongo ikao ika harumwa inconscience collective yatru wasi wa Komori. Wasi wa Komori rakodjambia amba ne wengine leo wa Komori bimaana ntsidjitia vavo baisha ukia upotevu tsa paro partager. Pvwa Makomori wakodjambia amba ka wasi wa Mwali walazimu wake na responsabilité ndribwa pvumwa le namna wazipara i période ya Ikililu. Pvwa wandru wakodjambia amba udeje wa pvanu kadha na pvanu kadha, ilazimu ake Mngazidja, au ake Mndzuwani. Asoparoka Mwali, isuku wa mwana bavola Mwali, introngo ile iwashoke modèle tadja amba, ah, pvanu leo ndevo ya para leo Mwali leo inde yatru. Ah, ah. Makati pvwaka madirecteur wa Ndzuwani, wakovayo wa Ndzuwani, maprésident wa Ndzuwani, wakodjo wapva directeur, na rongowe Kato Ahmed Abdallah, par exemple. Pvuka le directeur de l'aéroport wa i Air Comores, akorongola Djamali wa Shidomoni. Est-ce que yo ika pvao nde yatru? Be ile rado yoyo, i directeur wa i poste et télécommunication, aka nde Swafaini wa Shimoroni. Le rado yoyo, à la douane pvuka mzungu akorongolwa Calvé. Pvuka équité sur la répartition. Nisidjorenga exemple mbili pour le gouvernement et aussi pour l'organisation ya structuration militaire, ile démontré ya disinini mwambiyo no pvanu ba zini ntrambo, yaani mafitsi, hadisi ya ukamba, aha, inde yatru, aha, ini voyage yafanya kadha. Non, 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 narikubaliana. I tournante, inde yaritsongesa ntrongo ya handra leo, rilio harumwa djaradha ikao, Azali yasidjo fanya passation na Ikililu, au Ikililu yafanya passation na Sambi, au kadha kadha, be karambela amba fulani adzihwa, nde fulani arenge intérim, djo rifanye vote zangina morde krandra, iyo za uzimidia. Zirivukisha na zisubroso za zikudeta na zangina na zangina, baisha zikudeta zidja zitransformé zingia sur le plan institutionnel, harumwa zivoti. Fa ima, zivoti na uwidzi, wo nde Azali, nde zi situation zidja zine traumatisme ini ndio pvanu. Be, i tournante ini, yini wami binafsi, mana ni daili yao harumwa i accord za Fomboni zini. Nde ivo ilio mba i obligé wantru wadjambia mba ilazimu, ka kula mntru alio yezi dju akena makadre wadjau harumwa zintsi zasalia, she isiwa shasalia, ile wa renforcer dynamique, harumwa masiwa yasalia, ile pvuke na maprésidentiable, harumwa mavandri yangina, na yangina. Et puis, neka mfanye projet yenyu ya ndjema, wanyu CRC. Si vous avez fait votre projet, wanyu CRC, mdjambia mba leo mwa yezi dju. En 2016, de 2016 hata upara 2021. Si Azali réussit, iku, ya ukamba ne, il a fait quelque chose, un beau travail. Mais le programme du CRC peut être poursuivi en juin par Moustadran ou d'autres, wali o, wa suivre, wake makandidats o, Azali atrene to vice-président o, wa continuer programme ya CRC. C'est pas un homme providentiel qu'on a besoin aux Comores. C'est une vision, yo faliki, yo orientation nde ritsaha ho Komori na wantru warame bari faliki nde harumwa hadisi ile pvale. Iyo nde mana ndrongo amba na i tournante ini, tant qu'on n'a pas des partis politiques solides Komori, zilio na vision na programme na kadha na wantru walio harumwa zi parti na activité ya parti politique za kweli kweli, karitsodjuwa ralawa harumwa dispositif ya tournante ini pvani, parce que inde iri permettre o regarder un semblant d'équilibre harumwa intsi yatru. Na wantru warongoa amba, ah, tournante ini si renforcer ukutuzi, zizo ntrambo. Mana ndrongo i renforcer ukutuzi, ce sont les injustices zifanyisha harumwa masiwa yatru. Na i tournante ini, yidjipara wakati, amba ne isi lazimu amba na, makati kamwafanya, mntru wangina sidjana, ah, basi kamarifanyia hatru, wasina djo fanya djo mwashite kurtsi ndo rimfanyia hatru. Au kadha. Leo, moi je suis fier de voir le bâtiment de Comores Telecom à Mwali. Parce que kapvatsi mfalume Mndzuwani wala Mngazidja yadjambia amba lazima ngahundre o Mwali nyumba ile. Na ika leo, Ikililu yadjambia basi hundra Mwali. Tant mieux. Pvwa Wakomori wangina kawefanya Mwali, Ikililu yehundru Mwali. Wala ye kamzivili Ikililu, waye hunga mhono ile lopitali ya kohundrwa Ndzuwani mana Sambi, lopitali ya Bambao. Ile Sambi nde négocier na Mashinwa. Mais c'est Ikililu, harumwa i mandat yahe, nde lopitali ya hundrwa, ya hindra pvani. Leo pvwa kungu fila ngina nde bloqué mba isendre. Iyo anda manye samba na tsi nde pvo ile mba ule tsi Mndzuwani nde bloqué. Mana Ikililu yaka Mwali, ayisaidiye yendre ta iwaswili pvale. Azali pvo kasitsa harumwa ushiya na hende, ayi bloqué wo. Pvapvo pvusila wantru wa mélanger, wadjamba amba, aha, tsi nde namna ini, au tsi nde namna ini. Nisirenge exemple. Kapvatsi ndrongo itsobadili wo wami Kaisi, au Abdou, narongoe Abdou, Bakari, Humadi, Fatima, Rohamatu, peu importe la personne. Ahivotewa président neke disposition mentale yahe lazima yadjambe amba lazima renforcer nde shisiwa shahe. Na ika avotewa harumwa élection générale, au avotewa harumwa élection ya shisiwa Rabuzi, ya tournante, ntrongo papari nde papari wandzo na rongoa de façon triviale. Mana ntrini, mana ahidunga atawala, zi méthode zahe nde uzozo. Atsofanya zi méthode zahe nde uzozo, ntrini djo mbalidzao, na ika wami Abdou, au wami Fatima, au wami Baraka, au wami Humadi, au wami Mdahoma, au wami Tidzangu Dhwafiri. Tsivotewa, mana wami Mndzuwani. Be tsivotewa harumwa élection ikao tsivotewa na Ngazidja na Wakomori wontsi pia siku moja. Be tsidjambe be lazimu na renforcer nde Ndzuwani yangu. Au nafanye nirenge nde famille yangu ninome. Trinde tsondzivilia wami. Ntsodjambe, ah, sabu siku nakovote, tsavote mami Mndzuwani. Ya paro mbali dja deni. Je prends des exemples. Sénégal. Itournantini, yandrisa mwaha ntrini, yandrisa en 2001, à partir des accords za Fomboni. Narenge les régimes qui ont précédé 2001. Yo nde régime ya Ahmed Abdallah, yo nde régime ya Djohar, ne nde régime ya Taki. Rangalie qu'est-ce qui s'est passé. Ahmed Abdallah makati yaka président. Pendant 11 ans, il y a eu trois ministres de Domoni. Wantru wowo wararu kaparo kama ministre harumwa gouvernement moja. Wa handra, wo ndo mwana wa gouverneur Anfani. Wa pvili, wo nde Shaher Ben Said Massoudi. Na wa raru, wo nde ni Salim Idarousse à l'éducation. Shaher Ben Said Massoudi aka secrétaire d'État à l'éducation, arudi aja tere ministre de la production et ministre de l'éducation. Wantru wowo wararu, pendant 11 ans, il y a eu que trois ministres harumwa mdji wa Domoni. Tout de suite, narenge cas ya Taki. Attendez, parce que tsika na recherche pvanu. On prend le cas de Taki. Taki harumwa mandat yahe, il a eu un gouvernement, par exemple, ikao, Mama Mohamed Ali Soilihi, il était directeur de cabinet et il prenait place dans le conseil des ministres. Pvuka Said Mohamed, unu ministre de l'Intérieur wa Taki, uwo wa Shimbeni na Mamadou wa Shimbeni. Pvuka Salim Himidi, ministre des Affaires étrangères, uwo wa Shimbeni. Pvuka Mohamed Abdou Soamadou, secrétaire général du gouvernement wa Shimbeni. Pvuka na secrétaire d'État chargé du monde arabe, wo rengolwa Kalimu, unu wa Shimohoro Mumbeni. Wo waka harumwa gouvernement ya Taki, wala karaka harumwa tournante. Est-ce que pvapvo ritsorongoa amba nde tournante nde yakafanya amba Taki lazima renforcer trongo iyo? Non, iyo nde disposition ya Taki, shitswana haida kufanya zitrongo zo, mais c'est pas la tournante. Parce que iyo kayaka harumwa question ya tournante. Narenge ikaya i régime ya Djohar, par exemple. I régime ya Djohar avec la dynastie ya zifamille za zindrolo, wantru walola wanahe na wana wahe. Mshangama. Mshangama aka conseiller auprès du président en charge des affaires économiques. Aja trende ministre de finances. Atrende a élise wa député. Atrende président de l'Assemblée. Unu nde mme wahe wa Lili Djohar. Pvwa wangina, Said Mohamed Sagafu. Aka ministre des Affaires étrangères wa yezi ya Djohar. Na unu alola mwana wa Djohar. Anis Djohar, aka secrétaire général du gouvernement, nde hali ni maizo, aja trende na directeur général de Air Comores, d'ailleurs, wenda assurer i enterrement de première classe ya i Comores, Air Comores, ayangamidza. Tsisurongoa amba wantru wanu kawasina compétence. Parce que wantru wa Mshangama, on connaît ce qu'il est, on connaît Said Mohamed Sagafu, izi talent zao na zitrongo zao. Wanu wandru watsojo wake ma ministre ma gouvernement zangina, zangina, zangina. Warengwa harumwa za Djohar. Na ika warengwa harumwa za Djohar, wasalia ritsorongoa, ah, warengwa mana nde pvole mba ule mwana, ule mme wahe, mwana fulani, et cetera. Be pvapvo ça veut dire narikubali na djo amba mndru arengwa harumwa gouvernement ya Ikililu, mana weye Shimwali, arengwa mana c'est sa compétence aussi. Au nde arengwa harumwa gouvernement ya Sambi, au nde arengwa harumwa gouvernement ya Tijideni, au et cetera. Iyo tsojo ike modèle iyo. Pvwa mauchafi yadjiri wo certes, yafanyishihao, mauchafi yafanyishihao na Azali. Mfano hadisi ye mauchafi yazidi ya mpaka, be iyo nde mentalité ya Azali. Narenge sur le plan militaire. Harumwa organisation militaire. Harumwa organisation militaire, wakati wa Ahmed Abdallah, le chef wa FC des forces des armées comoriennes. Akorongola Ahmad Hazi, wo wa Shidomoni. Ahmed Abdallah, ok. Narenge, oui, oui. Il y avait Ahmed Hazi. Ahmed Hazi wa Shidomoni. Wa pvili wahe aka ndeni, wo nde Mradabi. Mngazidja. Wakati wo, Raimo djongia harumwa i gendarmerie. Gendarmerie, mndru aka ne gendarmerie nde ndeni, wo nde commandant Abdourazak. Nde Abdourazak wa shi, kompani ya Washili pvale mkini. Mndru wa pvili wahe aka mndru wotsi kaka Mngazidja. Pourquoi arengwa nde commandant Abdourazak? Et pourtant, commandant Abdourazak, kaka ne grade ndi babu ya Ahmed Mzungu, bahe wa Takfini aka nayo isuku yo. D'ailleurs, ça fait polémique. Parce que, vraiment, mndru mtiti untsini, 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 swafi. Nda anomewa alors qu'il y a une personne déjà aka pvapvo. Wazungu inamna wakofanya hazi période iyo, wako proposer Ahmed Abdallah, wo walo ma compétent harumwa domaine, Ahmed Abdallah wa validé, waso wa validé. Bahe wa Takfini. Il était un adjudant-chef à l'époque, karengwa na Ahmed Abdallah, ivo nde commandant Abdourazak ikao, aka untsini mbali, rahana waye harumwa grade yahe. Parce que Ahmed Abdallah voulait un équilibre ya zisiwa. Au détriment ya mndru ikao nde aka compétent isuku iyo. Leo, Raimo djongalia, harumwa zintrongo zini zilio pvanu. Parce que, mana ndrongo zini c'est quoi? Ntsonswami, mais j'ai voulu aussi rikubaliana, ewa. I gendarmerie nde Abdourazak, u suppléant wa, mndru wa pvili wa adjoint aka nde shikala wa Shidomoni. Au niveau de Mwali, pvuka nde arongolwao Issouf Ali, wo nde capitaine aka Mwali, d'ailleurs Ahmed Abdallah, comme vous le connaissez, arongoa pvanu, wo, wawe nde chef wa zindrongo zini pia na zidistribuer hunu Mwali woho. C'est-à-dire gendarmerie, FCD, et cetera. Wo nde chef wa zo pvandre woho, awo, et cetera. I cabinet militaire ye suku yo, il y avait un jeune. Un jeune, ou jeune wo, il s'appelle comment ? Il s'appelle Azali Assoumani. Aka sortant, ala pvasa harumwa zilekoli be avolo responsabilité harumwa niveau yo. Narenge wakati wa Sambi. Parce que pvanu wanadamu wa Moro ngwa zitrongo zini, les faits sont là. Wakati wa Sambi, qui était chef d'état-major sur le plan militaire ? Le chef d'état-major, c'était Hamza unu Mwali. Arudi makati Hamza alawa, c'est Salim, général Salim. Makati général Salim alawa, c'est Gamili, wanu wa Ngazidja na wa Mwali. Tahupara ile wenini mwambia pvanu kapvaparo ka chef d'état-major Mndzuwani. Pourquoi Sambi ne l'a pas fait ? Parce que disposition ya hadjambia ba asifanya modèle na halini, iyo nde namna afanyao, asipva nde wo awamini wo wafanye hazini. Be tsi ukamba pvawika mlemedza waye hupvayi wa Mndzuwani, au waye hurenda kadha. I gendarmerie suku yo, ikana Mngazidja ngina korongola Ali Djambaye. I FCD ikana Adinani wa Shikoni. I cabinet militaire nde yakana Bastu, wakati we santé militaire, santé militaire ikana Youssouf Djamani. Nde yakana yo, akana Youssouf Djamani. D'ailleurs, ntsandzo nrege. Rege harumwa i cabinet, harumwa mkabala wa Taki. Harumwa angalia, ntsi za Taki. Harumwa i cabinet militaire ya Taki. Chef d'état-major, c'était Mwalimu Youssouf. U adjoint waye aka nde Kampanyari na amdungo nyuma pvo nde Ismaila Mwinyidaho. I gendarmerie ikana Hassan Haruna. Ndaka ne shefu. Wo nde aka ne cabinet militaire. U commandant wa gendarmerie, aka nde Ali Hamidou. FCD, mwandoni aka nde Arifi wa Shimwali, et puis Kombo Ayuba après. Vavo, ivo santé militaire, ikana Youssouf Djamani. C'est là où encore, nimwambie ni disposition za wandru. Youssouf Djamani, c'était un médecin civil. Taki amnommé commandant, il a joué amnommé à la santé militaire, alors que il y avait un médecin militaire, arongolwao Abdou Bakari, le frère de Mohamed Bakari, aka déjà wapvita wazungu, wamwambia ba he, aja fanya stage ya 3 mois, pour mieux s'imprégner harumwa i organisation ajo fanyishao. Kafanyishe namna yo. Il y a eu une injustice, il a choisi ce qu'il a voulu. Mtru akotsa amrenge, afanye zo akotsa afanye. Mana nimwambia nizo ntrini. Ntsaha nanyese wandru, amba zi disposition zini pia nimwambia nizo pvani, zini disposition mentale za wanadamu. Na ika il y a une personne qui veut renforcer son village, il veut renforcer son clan, il veut renforcer yontsi atsaho nda atsaha ifanye. Iyo, trongo yontsi ikao nda atsaho aifanye, atsoifanya shitswani hahe, wala tsi ukamba avotewa nde suku akuvutwa nde Ndzuwani, au avotewa mana Wakomori pia nde wamtsahuwa, au et cetera, et cetera. Leo mwamwangalie Azali, qu'est-ce qui se passe ? De partout. Ipvwa Youssouf Djihadi, pvwa commandant Ramadani, pvwa Deni Kamali wa Shintsini Mwashongo, pvwa tout, tout, tout. Cabinet militaire, c'est normal. Colonel Normali, wahendra, mkini labda, je pense, mana nde MFAG mkini nde ilio na ule nde Bastu au nde Dossard mkini au et cetera, et cetera. Donc, iyo nde namna ntsaha nanyese mana leo. Wandru warongoa amba, ah, yini nde yatru, au yini nde ya deni, au yini nde ya deni. Non. Kapvasi fait zi justifier we hadisi zanyu zo muzirongoa amba nde pvo ilio amba ya shisiwa, nde ilio halini, vavo nde mana ilio halini. Iyo tsi nde namna. Arudi msimaliza nde wamwe poye vavo. Ntsaha nambie wandru walio na schizophrénie. Ikao, en 2016, les mêmes personnes, rimsoutenir Fahami, wasalia wamsoutenir Mamadou, wasalia wamsoutenir fulani, wasalia wamsoutenir fulani, alors qu'en 2016, pvao nde pvwahandra ko lazimu rwakie wani leo warongoa amba tournante yo lazimu iziwa, mana isirenda kadha, washemeledze pvao mana icyclique komo. Be nyangu icyclique ya kwenda nde Ngazidja i je recommence, izo, kawajene haitsoko yontsi, wadjambia amba non, watso soutenir ma candidats lazimu wa soutenir, isuku iyo. Wasosele wa soutenir mana ridjambia amba sandre sa cycle yengina. Wadjambia amba ne iyo, wao wasifanya, wa soutenir ma candidats yo suku iyo. Arudi te ze élections za 2019, wa soutenir candidat ikao, na rongoa pvwasalia na wona pvanu wakamsoutenir Kampanyari. Ikao Kampanyari, adjangadja basevela ye tournante Ndzuwani. Wao suku iyo wakamsoutenir Kampanyari wa pvani, kawasa wakie tournante, mana tournante yo ya peu. Ewa pvani ni ya peu ndiyo mwendo para Mndzuwani. Wandru washemeledza amba il y a 20 ans. Wandru washemeledza amba, ah, il y a 20 ans, lazimu richange dispositif. Il y a 20 ans, parce que je Ndzuwani, lazimu richange dispositif. Mana makati ya kojo wandisa Ngazidja, yafanya 16 ans, yafanya zi mandat ntraru. Kama kaona amba ika négatif, ya kulazimu izie. Et pourquoi ka yazie Ngazidja ? Pourquoi kara mkieni pvozi makati ya ka Ngazidja ? Mwarongoa amba, ah, narizie pvanu be rimalize cycle. Mwahima mwamunga mhono bazi. Isuku ra kotsa rifanye zi assises. Be Zahara lona ma autorité politique wa Shingazidja, nanyu muzungu mwono mkubali, me lazimu cycle yengina yandrise. Be cycle ya handrisa te mojo kabili ndzoni. Trongo ni lazimu ribadili be mkini kesi ndjema. Au ivo ilio mba sijenda Ndzuwani na Mwali, itrende ndziro pvani, pva non, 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 sona mwa tournante ntsi de ndjema. Tsi de ndjema jeje. Pvo zima katya kwandisa Ngazidja, na iyo de pvanda kumalize cycle. Yako lazimu iziwa kaziwa. La tournante doit continuer. Ilazimu yendre, ta imalize cycle yayo amweli. On reviendra sur la table de négociation. On discutera, on fera le vrai bilan. Et question ya tournante. Et sur la base ya bilan, il y aura des questions légitimes. D'ailleurs, il y a certaines personnes qui disent, amba wao wasa confédération. C'est une revendication légitime. Mauri de namna wa mwasa ni mtsaho unité ya iwo Komori rike pvanu pvamoja pvatsina confédération. Pvwana wangina watsaho zangina. Ce sont des débats légitimes. Kakula Mkomori ana droit. Tant que chaque Comorien se reconnaît d'abord Comorien, il faut pas qu'on se cache derrière une formulation ou une appellation ya structuration institutionnelle et que derrière cette appellation-là, il se cache comment, un séparatiste ou un dangereux dictateur ou tsi djintrini derrière une appellation. Risikubali na principe ya handra, nous sommes des Comoriens, il y a des principes de base ikao, wasukamba wasi ma Comoriens. Wo nde mfano wa ishahada harumwa Usilamu. Na ika kwapara ishahada kutsodjuwa djarambe ba, wami Isilamu be tsisina shughuli na shahada be, quand même wamswali, wamfunga, wami ndrabaka, wami tiji, wami towa na zaka. Ça n'a aucun sens. Na ika ukubali mba ishahada, wo nde msingi wa zintrongo. Bimaana, ukubali mba usumwamini Mwalaho, mba wau uumbwa na Mwalaho, ngula Mwezi Mungu, na mtrume amveleha, nde Muhammadi, iyo ilazimike nde mfano wa hukamba na ika wau Mkomori leo, ukubali rabuze mba wau Mkomori, et à partir du moment rakubali mba wasi wa Komori, ripange ifikira idja ombe loho, ridjo ridjuwe mba na ivo rilo wa Komori. Structure ntsi nde itsofaidisha harumwa intsi pvanu, mais on se reconnaît Comorien. Kaya lazimu pvwala wa mtru adjikashe derrière une appellation quelconque, alors que derrière ça, ana mafikira ya ukamba ne kasina shughuli na upvwamoja wa Shikomori. Iyo nde base ya handra lazimu ridiscute wasi wa Komori. Wakati wo, rahila pvapvo, makati tso kwamba rimalize tour ya Mwali, on peut discuter ensemble. On peut discuter ensemble. S'il y a lieu d'aller en référendum, ridemande peuple ya Shikomori, amba, quel est votre avis ? Est-ce que risi continuer de tournante ou vous préférez que la formulation, ye formule ye inirongolwao confédération nde lazimu idjo ngiye ndziani ? Wakomori, ils vont se prononcer en toute légitimité. Harumwa suala leo, li trancher débat yo. C'est ça ce qu'on appelle la démocratie. Iyo nde namna ifanyisho. Be ndo kahimi, wasi ritsaha confédération. Wasi namfanyihe référendum Ndzuwani mwangise masesa. Le destin national, le destin des Comores est national. Le choix et l'orientation statutaire, zo zikao, ifaliki yatru ya Shikomori wasi wa Komori wontsi pia. I statut ntrini, ndzia ntrini, pengele ntrini nde rivirao, iyo décision ikao wasi wa Komori nde lazimu ridzisiwa wontsi pia rikubaliana au riharaliana. Rikubaliana mba wasi wa Komori rikubali mba safari nde confédération, au safari ntsi confédération. On va pas demander à une île neke tsaike confédération. Ça se fait pas comme ça. On demandera au peuple comorien que le statut de confédération, êtes-vous d'accord, oui ou non ? Wakomori wa trancher i débat yo, c'est un débat national. Yo tsi débat ya clivage ya Mndzuwani, au ya Mwali, au ya Mngazidja, au lazimu ndrantsi wa Ndzuwani, wanyu mkubali mba confédération, basi wa Ngazidja mkubali mba bora rifanye dynastie, au wanyu wa Mwali, msona jeje ne kara korenge confédération ne dynastie, riparisa na fédération, ribudza na runga ngina na ngina, na rijeledze, thumma rijeledze, kisha rijeledze. Nous sommes des démocrates, nous sommes des Comoriens, nous avons un dispositif qui a été enclenché en deuxième tour à la Grande Comore. Ila wa Ngazidja en 2016, isi continue Ndzuwani en 2021, yendre Mwali, yendre ya Mwali, ziye Mwali, riregeye sur la table de négociation, risi continue harumwa namna ini. Au karisi continue harumwa namna ini. Nous avons la possibilité de corriger certaines erreurs zikao zifanyisha. Oui, moi je reconnais, effectivement, na ika i réforme yafanyilwa na Sambi en 2009. Isaidia, i renforcer i harmonisation ya élections pour nous éviter une gabegie financière ya ufanyisa voti na voti, be i affaiblisse i autonomie, je le reconnais, parce que pvwa dispositif zikao kazasaidia autonomie. Li suala la iyo, tsi ndo wasurongoa mba pvapvo ka lazimu karitsaha tsena autonomie, wala karitsaha tournante, be lazimu rimenye, non. Li suala la iyo, nde wantru hupara wantru walio watso rétablisse wo i dispositif ya lazimu zihaki zilio mba zika zicorrigé wa shinamna, riziregeze riwaswili, te suku ritsomalidzao, il faut ritsisana li suala. Yo nde namna zintrongo za lazimu zifanyishihe. Na pvapvo ntsaha nambiye wantru, pvapvo nsirongodza nusu ya wananyangu wa Ndzuwani. Ikao ahalabu, pvwahi murongola suala la hukamba ne, itso lazimu ki confédération. Pvwa wantru welo mba yo nde heri yatru wasi wa Ndzuwani mana ritsaha confédération. Yo, wantru wa ida yo wana haki zao. Le débat viendra. On fera le débat. Wasosalia, wasikariste confédération, wamtsitse confédération, je mettrai mes arguments sur la table. Wangina waitsaha mwade mwandzani wangu Dhwahiru na Yusufu na Beni, Dhwahiru na wangina waitsahao, yo haki yao, ho Wakomori, ils ont le droit de demander i formulation waitsahao, ili rahafadhi. Wasosalia ritsaha rirongowe ntrongo ndzima rirongowe. Na rielewe na mwana Mndzuwani ikao asiperde harumwa zi appellations zinu. Ajuwe ntrongo ndzima. Autonomie, confédération, fédération, tsi ntrini na ntrini. Ce sont des structures, certes, qui peuvent garantir les intérêts za Mndzuwani, Ndzuwani na Mngazidja na Mwali hao. Fa imma, tant qu'on n'aura pas un Anjouanais digne qui pense aux Anjouanais, quelle que soit la formule qu'on nous donnera, on trouvera toujours une personne arda geshtwani arendrembi. Iyo riwono rizinshi. Kati wandru wako dukuwa pvozi. Kati wandru wako dukuwa pvozi. Rakwambila mba kutuzunu ahidja pvani. De heri ya Ndzuwani. Karitsodagwa na Mngazidja. Karitsodagwa na fulani. Qu'est-ce qu'on n'a pas vu ? Makati kutuzuwaja. Ntrini de karewona. Zitwabia de uzozo zile zaka na wale warakorongoa mba zisifanyilwa ujuoho. Zirediziwa à l'échelle ya untsini. Risirendwazo wasi. Harumwa zisiwa na twabia zangina na zangina. Donc, ntsaha ndrongowe. Statut, oui, on débattra le moment venu, harumwa zi débat national sur l'avenir du pays et le choix sera un choix souverain ya Wakomori. Wasi, risiwana harumwa combat pvani, on dégagera Azali selon ya zi engagements zikao de ramwambiani zo, itsodjiri, itsodjiri, de Azali partira, il va pas humilier le peuple comorien, harumwa zimbwana zinu pvani. On ira à Anjouan, on ira à Mwali, on fera le point, on continue, on continue pas, on change quoi et pourquoi on le change, et cetera. Comment on va trancher, le peuple, i daula, Wakomori, maraya Wakomori watso consultewa, wa arrêter i choix yao en leur âme et conscience. Kapvwasi shisiwa shindo dziso suala, na shisiwa shangina shindo dziso suala, na shangina dziso suala. La question sera nationale parce que nous sommes une nation. Lahidisiwa, lahidjibulwa, shi nation. Oui, c'est la confédération. Dans ce cas-là, c'est la confédération. Non, c'est pas la confédération, mais c'est plutôt la continuité de la tournante. Ça serait la continuité de la tournante. Ou bien même une autre formule, ikao pvo tawasoza leo karisijua, mana pvabaki maha 10 ya expérience. Ralazimu riwone harumwa introngo inu ilo pvani. Pvapvo watukufu kwezi nisiziya pvapvo, na hurongoa imana nakoja harumwa ye suala lilo pvapvo, nakotsaha, tsikatso hurongoa harumwa masuala ya pvapvo, be nakotsaha, nibainishe, nambiye na wawo iliyo mana, wasisi kamba wasalia mkini, wawo ma, walala washeuha, wawadala, amba pvozi wakana position kadha na kadha na kadha, waelewe position yatru kawele rilo na pvapvo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa la afwa minkum, wa jazakumullahu khaira, marahaba, asanta watukufu wa Komori.